Halo semuanya, welcome back to my channel. Apa kabar nih? Semoga sehat selalu ya. Di video kali ini, aku masih bahas lagi tentang dunia YouTube. Nah, sesuai judulnya, aku akan kasih kalian 7 ide konten YouTube tanpa bicara. Untuk kalian yang merasa maju mundur menjadi YouTuber hanya karena kendala dari dalam diri kalian, misalnya kamu seorang introvert atau pendiam yang bingung memulai pembicaraan ketika membahas sesuatu, atau mungkin kamu yang merasa malu, nggak biasa, atau juga nggak pede tampil di depan kamera, yuk tonton videonya sampai selesai. Guys, kita sepakat ya, bahwa YouTuber adalah profesi yang booming akhir-akhir ini. Karena kemudahan dan kecanggihan teknologi zaman sekarang, YouTuber bisa dilakukan oleh semua orang. Dan semua orang berhak sukses menjadi YouTuber. Termasuk bagi para introvert atau orang-orang yang memiliki sifat pendiam dan pemalu. Tapi, kebanyakan dari mereka merasa terkendala dari diri mereka sendiri. Misalnya, malu atau nggak pede untuk menampilkan wajah di depan kamera. Atau bahkan bingung apa yang mau dia bahas dan dia bicarakan di konten channel YouTube-nya. Apakah kalian salah satu di antara mereka? Jika kalian salah satu dari mereka, kalian gak usah merasa sedih dan pesimis ya, karena kalian juga tetap punya kesempatan untuk jadi YouTuber yang sukses. Nah, kali ini aku udah merangkum 7 ide konten YouTube tanpa bicara yang bisa kalian coba untuk channel YouTube kalian. Simak terus ya. 1. Konten walking around. Di konten walking around ini, kamu nggak perlu bersuara atau menampilkan wajah asli kamu. Cukup dengan membawa kamera dan stabilizer, kamu bisa mendatangkan banyak viewer di video kamu. Ide konten YouTube ini menjadi pilihan sederhana bagi kamu yang suka jalan-jalan. Gimana enggak? Kamu cukup menggunakan peralatan kamera atau menggunakan kamera smartphone, kamu udah bisa menghasilkan karya video loh. Pemilihan lokasi bisa kamu lakuin dengan cara acak atau berkonsep. Misalnya, ketika kamu berkunjung ke salah satu kota di Indonesia, kamu bisa fokus mengambil gambar hanya di sekitar kota itu. Dan tidak ada tips khusus ketika kamu membuat video ini. Cukup berjalan kaki dengan kecepatan normal sambil membawa kamera beserta stabilizernya di sekitar kota yang ingin kamu dokumentasikan, lalu video kamu sudah ready di-upload di channel YouTube kamu. Selanjutnya, kamu bisa berpindah kota dan melakukan hal yang sama. Jika kamu mencari inspirasi konsep video seperti ini, kamu bisa membuka channel YouTube Wonowalk, Nuretai, Bushwalker, Silent Walker, dan masih banyak lagi. 2. Konten real life. Jenis konten ini adalah tentang kehidupan nyata atau dokumenter yang isinya adalah kehidupan di pedesaan atau di perkotaan dengan melihat dari sisi unik keseharian dan budaya orang-orang yang tinggal di sana. Konten ini pastinya menarik banget bagi banyak orang, karena konten ini adalah konten yang original dan berbeda dari yang lain. Di video ini, kamu nggak perlu menampilkan tentang diri kamu ya. Kamu bebas mengeksplorasi lingkungan sekitar, seperti cara memasak, bercocok tanam, berburu, dan kebiasaan aktivitas lainnya yang dilakukan oleh orang-orang di sana. Contoh channel YouTube dengan konten seperti ini adalah Kazuhiko Sumura, Nepali Village, Lajim Buddha, dan masih banyak lagi yang tentu saja dapat menjadi sumber inspirasi kamu. 3. Konten binatang peliharaan. Nah, kalau kamu punya binatang peliharaan seperti kucing, anjing, hamster, burung, atau yang lainnya, nggak ada salahnya loh bikin konten tentang binatang peliharaan yang kamu punya. Karena minat dari animal lovers ini banyak banget. Dan peluang konten seperti ini sangat bagus untuk menarik subscriber. Banyak juga loh membuat konten seperti ini yang sukses meraup ratusan dolar.
Menggiurkan banget kan? Ada banyak contoh konten binatang peliharaan di YouTube. Contohnya adalah channel Ati yang membuat konten tentang hewan berang-berang yang jumlah subscribernya mencapai ratusan ribu. Di zaman yang serba canggih saat ini, mengabadikan suatu momen adalah hal yang mudah. Cukup menggunakan smartphone, kamu bisa kapan saja mengabadikan setiap momen hewan peliharaan yang kamu miliki. Dan tentunya kamu bisa jadikan ini sebagai konten yang menarik. Nah, sekarang kamu udah tahu kan, kalau hewan peliharaan kamu gak cuma jadi teman kamu di rumah, tapi bisa juga jadi teman untuk berkarya di channel YouTube kamu. 4. Konten musik mandiri. Kalau kamu merasa punya bakat bermain musik, nah bisa nih bakat itu kamu tuangin jadi konten video. Misalnya, kalian kamu adalah bermain gitar. Bikin aja video tentang permainan gitar kamu, baik itu berupa cover lagu orang atau ciptaan kamu sendiri. Lagu ciptaan sendiri akan lebih baik dan kamu akan dapat nilai plus dari penonton. Karena mengcover lagu orang lain bisa jadi nantinya akan bermasalah terkait dengan hak cipta. Nah, kalau kamu belum punya lagu ciptaan sendiri, coba kamu pelajari ya cara upload video di YouTube tanpa melanggar hak cipta. Kalau kamu masih nggak pede menampilkan perform kamu saat bermain alat musik, kamu bisa memfokuskan kamera hanya ke alat musik ketika kamu mainkan tanpa memperlihatkan wajah kamu ya. Banyak juga contoh channel dengan konten seperti ini. Contohnya, Elif Ali, Jordan Kanata, dan masih banyak lagi. 5. Konten menggambar. Jenis konten yang satu ini menarik banget, karena video ini menggali dari bakat yang kamu punya untuk dikembangkan ke bentuk video dan dilihat oleh banyak orang. Gimana enggak? Video ini menunjukkan bakat atau keahlian yang tumbuh secara natural dalam diri seseorang yang tidak semua orang miliki. Kamu bisa merekam proses ketika kamu menggambar, melukis, atau membuat kaligrafi. Video seperti ini sering juga loh menjadi trending di pencarian YouTube. Jadi, yakin aja bakal ada banyak penonton yang mampir ke channel YouTube kamu. Kalau kamu masih butuh inspirasi, ide konten seperti ini bisa kamu jumpai di channel Zeza Art Gallery yang ternyata banyak diminati oleh para penonton YouTube. Contoh lainnya adalah channel Fani Reza S Art Drawing dan Denny Nur Hasanah yang tentunya dapat menjadi inspirasi kamu. 6. Konten pembelajaran atau edukasi. Kamu mungkin sering banget kan nonton video berkonten pembelajaran atau edukasi. Ternyata membuat konten seperti ini cukup mudah loh. Kamu cukup menampilkan PowerPoint yang berisi materi yang akan kamu share. Jika kamu masih malu berbicara, jelaskan secara detail materi itu pada PowerPoint kamu ya. Tapi jika kamu pede bersuara, kamu bisa menjelaskan materi itu pada whiteboard sebagai media. Tenang, kamu nggak perlu kok memperlihatkan wajah ke kamera. Fokuskan kamera pada whiteboard atau media kamu ya. Kalau kamu nggak punya whiteboard, kamu juga bisa share pembelajaran dengan mencoba merekam layar handphone kamu dan menunjukkan bagaimana mahirnya kamu ketika menggunakan salah satu aplikasi yang sudah kamu download dari App Store atau Play Store. Gimana? Cukup mudah kan? 7. Konten memasak. Kalau kamu hobi memasak, atau paling jago menyajikan menu masakan, konten video ini dijamin gampang banget untuk kamu lakuin. Cukup dengan ilmu pengetahuan memasak, kamu bisa jadi ini di konten ini semenarik mungkin. Tanpa menunjukkan wajah, fokuskan kamera ke atas alat masak yang sedang kamu gunakan. Dan ketika menyebutkan bahan atau resep masakan, akan lebih bagus kalau pakai suara asli kamu ya. Tapi kalau kamu masih merasa belum percaya diri, tampilkan resep menggunakan teks pada layar kamu, dan jangan lupa kasih background no copyright yang menarik ya, supaya tidak terlalu monoton.
Nah, yang perlu kamu ingat adalah di YouTube banyak banget konten tentang memasak. Tipsnya adalah lakukan upload video sebanyak mungkin. Tentunya secara konsisten dengan gaya khas kamu sendiri ya. Pasti channel YouTube kamu kebanjiran viewer. Gimana nih? Udah pada gak maju mundur kan jadi YouTuber? Semoga 7 ide konten YouTube tanpa bicara yang udah aku sebutin sebelumnya benar-benar bermanfaat ya. Kamu udah gak ada alasan lagi nih untuk susah menemukan ide konten YouTube. Jadi jangan buang waktu. Sekarang juga waktunya kamu coba bikin video semenarik mungkin ya. Terima kasih sudah menonton video ini sampai akhir. Sampai jumpa di video selanjutnya.